Ya hapa tuko 5 media ya 5 set pa ndeni Bukere ya kushinzi giringalini ale na tuko na ndugu Darius. Ya just tunaona hapa mimi ya match inaisha entre jeunesse ya Église ya 5e set pa na SPC. Just unaweza pana commentaire gani par rapport na tunaona match inaendelea. Bon, hii match jinsi iko haiko nyo tulikuwa tunaiwazia. Sisi tulikuwa tunayua tu adversaire tu batafanya nini, batatuikalia hapo sana. Lakini tunakiangalia ke match inafanya nini? Ina changer, match inabadilika na vinakuwa vya nguvu. Inakuwa sasa 5e sel panjo yenyewe inakuwa na chaleur mu match ya leo. Donc tulikuwa tunawazia adversaire yetu njoo bako na ba joueur mwabe bako na qualité. Mais tukakiangalia que sel pa iko na ba joueur wako nguvu sana. Oui, c'est ça. Na ingine kitu nitasema sitalalia ngambo moya na adversaire yetu ndio wako na nguvu na wako na pumuzi, lakini hawana ile chance ya kuyaza, ndio yenyewe haiko mwao. Yes, c'est ça. Problème au côté attaque kwetu saksi kwao na kwetu nako mwalitia seksi pointer haiko nguvu sana. Kama kungekuwa gisi ya kumubadilisha batia hata bamsogeze nyuma jua anacheza katikati, batie bapandishe mwingine mbele, vitu vinaweza kuwa vya mzuri sana. Bon, 5e sel pa inafaa vitu vya maana sana vraiment. Tunafurahi kabisa. Yes. Public yenye ilifika hapa vraiment mimi na felicite sana ba mama yetu ya 5e sel pa, ba dada yetu ba 5e sel pa, mimi na felicite sana parce que waliacha makazi zao. Est-ce qu'on hata bamwani bachuuzi na leo bangepasha kwa msoko, lakini juu ya na ba restaurant, lakini juu ya amour ya ekipe ya kanisa banakuwa hapa. Vraiment mimi na felicite na Mungu awabariki sana, baendelee kufuatilia sana ba jeune yetu ya 5e sel pa, tukue nyuma yao kila siku. Malgré que hauna vya kutupatia kwa support, lakini ile kukia tu kutuangalia hapa ina support vitu ya mingi sana na inaonesha amuru ya kabambi sana kushi. Yes.